juga kan, kada dikabulakan. Cuma handak artinya saking mulianya 7 perkara gawian ini sampai Jibril baka hendak jadi manusia untuk mengerja nang 7 ini nih, saking mulianya kayak itu tah. Jibril Bapak Ibu dulu tugasnya mengantar wahyu kepada orang yang dinyatakan jadi nabi dan rasul. Dahulu tugasnya. Tugas Jibril mengantar wahyu itu sudah habis. Seiring wafatnya baginda Nabi SAW, habis tugas malaikat Jibril. Kada ada lagi ma'antar wahyu, maksudnya nah habis. Tapi kata Jibril, aku akan turun ke muka bumi ini untuk mencabut 10 perkara. Itu ada disebut oleh malaikat Jibril. Aku pacang diturunkan Allah ke muka bumi sebelum kiamat terjadi, mencabuti 10 perkara dari muka bumi. Ma'antar wahyu kada lagi. Jadi bila ada orang ngaku dapat wahyu Jibril jer ma'antari, wajib kada percaya. Wajib kada percaya. Nah, Indonesia pernah ada Jibril semalam tuh, alhamdulillah ditangkap polisi. Nah, jadi itu salut nih kita dengan kepolisian Republik Indonesia. Tidak hanya para penjahat yang ditangkap, Jibril tangkap buhannya juga. Mati juga orangnya leh. Mati juga sudah semalam tak. Karena dituduh menistakan agama, maka dia kemarin dihukum 2 tahun kalau kada salah. Itu pun sudah mati juga. Jadi baharinya ma'antar wahyu itu lawan Presiden SBY. Zaman SBY jadi presiden, inya ma'antar wahyu kayak itu nah. Malaikat tuh kan kada ada jenis kelamin kalau lah. Malaikat tuh kada ada jenis kelamin. Beda lan manusia. Ulun kada kombayangkan malaikat tuh binian. Pasrahatan atar je Tuhan wahyu. Aku hayat ya Allah jangan kayak apa. Kada kau wa. Makanya malaikat tuh berjenis kelamin kada ada lalaki kada, bibini kada, bancir kada. Lo kau kena lalaki kada, bibini kada, bancir je malaikat kada juga. Kada ada jenis kelaminnya. Habis itu malaikat jauh beda lawan kita. Kada bisa makan, kada bisa nginum, kada bisa guring, ba'abah dada, ba'umah dada. Ya lah, wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum. Jarakidatul awam, malaikat tuh ba'abah dada, ba'umah dada. Makan kada bisa, nginum kada bisa, guring kada bisa juga. Yaitu malaikat. Nah, salah satu di antara malaikat ini ada namanya Jibril. Jadi Jibril ini setelah Nabi Muhammad tidak ada lagi, maka beliau tidak mengantar wahyu lagi. Tapi turun ke muka bumi untuk mencabut 10 perkara. Itu nanti cabutnya pas mendekati kiamat. Apa nang diantaranya dicabut oleh malaikat Jibril? Beliau sendiri mengatakan kepada baginda Nabi, arfa'ul haya'a minan nisa, Jibril. Aku ada turun kena kamu ke bumi untuk mencabut sifat malu di hati bibinian. Mendekati kiamat binian dah tahu disupan lagi. Mun bahari binian panyupan. Jangan artinya hendak ma'auhi lalakian, tatamu lalakian ya besintop. Bepatak binian bahari, wah ini kada. Mun lakiannya kada nagur, biniannya nang ma'auhe. Di biniannya nama anu we. Saking kada tahu disupan lagi wah ini. Dah tahu disupan. Waninya ma'anu nang lalakian kayak itu. Binian mengurung lakian wane. Bahari itu nang mana lalakian pina bandel itu nawani mengurung binian. Wah ini tak balik. Bila lakiannya kada hendak kurung biniannya. Ayo bian kada tahu disupan lagi. Nah karena efek sampingnya bila bibinian tuh kada tahu disupan lagi, otomatis pendidikan terhadap anak-anaknya ini terbengkalai. Sehingga bibinian itu kada mendidik anaknya lagi. Bahkan apabila bibinian itu rusak, negaranya 4 rusak juga.
Karena jar Nabi apa? An-nisa'u imadul bilad. Bibinian itu tihangnya negara. Bila biniannya baik, baik negara. Bila biniannya rusak, rusak negara. Nah ini bibiniannya banyak nancamoh. Lalu negara kita nih lapah benar, hendak makmur. Lapah banget, hendak dapat berkah. Karena biniannya banyak rusak. Nah mudahan bibinian-binian kita nih solehah berataan. Mudahan binian-binian kita ini Pak Asian lawan laki, Pak Asian lawan Allah Ta'ala, amin ya rabbal alamin. Nah, itu diantaranya tugas Jibril turun ke muka bumi, mencabuti sifat malu daripada hati bibinian. Termasuk kena Jibril arfa'ul adal. Jibril ini mengangkat keadilan di hati para pemimpin. Jadi kena mendekati kiamat nih lapah mencari pemimpin-pemimpin yang adil. Pemimpin yang bujur-bujur mengutamakan rakyat, lapah mencari. Lapah benar pian. Nah, itu tugas Jibril tuh 10 itu. Bila habis 10 tuh dicabutinya, ada lawas lagi tak? Kiamat are. Nah, jadi jar Nabi Jibril ini mencita-cita hendak jadi manusia disebabkan karena 7 sebabnya. 1. As-salawatil khamsi ma'al imami. Nang pertama jadi Jibril tuh hendak jadi manusia kacar. Ngerti lah kacar. Hendak sembahyang 5 waktu berbarengan dengan imam. Artinya berjamaah. Itu nang ditaksir Jibril. Jibril ini menaksir benar jadi manusia karena orang-orang Islam ini difardukan sembahyang 5 kali sehari dan disunnahkan berjamaah. Jibril tuh liwar kacarnya melihat hendak berjamaah sembahyang. Nah itu yang ditaksir oleh malaikat Jibril. Karena kita maklum dalam berjamaah itu ada rahmat tersendiri. Ada rahmat tersendiri yang didapat oleh orang sembahyang nang berjamaah. Kalau imamnya bagus, sembahyang jamaahnya semuanya dianggap bagus. Kalau toh ternyata imamnya mahuyabang juga, imamnya nih mahuyabang, misalnya imam mahuyabang, bisa benar. Imam tak hanya bebini anom, ya juhur 6 rakaat. Boh, apa? Bujuran ada kejadian imam nih hanyar bebini 2 hanyaran saking himongnya dapat bini hanyar juhur 4 rakaat ya 6 bujuran. Maka di masjid terkenal hapulang di masjid Gonol, masjid terkenal lintas provinsi, sidin imamnya kangaran kahanyaran bebini hanyar. Oh ma, kadingat lagi sidin juhur 4 rakaat jadi 6. Iya nang di belakang kada nagur. Berenayan beretaan lihat imam 6. Asal lucu juga. Pernah kejadian. Nah itu berarti imam mahuyabang jadi imam. Kalau imamnya mahuyabang, imamnya tak salah, maka Tuhan kena melihatin di belakang imam nih. Ada kada di belakang nih artinya nang sembahyangnya dasar bujur-bujur takut karena Allah, mengagungkan Allah. Itu dicek. Ternyata ada, selamat sebenarnya. Oh, kada ada juga. Iya imam, iya makmum kok kurang tambah aja juga. Imam mahuyabang, makmum makinnya. Oh, tetap dipandang. Dipandang apanya? Karena inya hakun basatu berjamaah. Akhirnya semuaan nang sembahyangan itu tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu al jamaatu rahmatun, berjamaah itu jadi rahmat. Untung benar artinya kawa berjamaahan. Makanya kita tuh behiri ya melihat orang-orang nang rajin sembahyang berjamaah itulah istiqomah sidin tiap 5 waktu ke masjid rutin. Behiri kita melihat. Bahkan di Arab Saudi itu ada orang matanya buta, kedua-duanya kada melihat. Tapi saking rajinnya sidin sembahyang berjamaah, mulai rumah sidin ada tali yang dibentangkan ke pagar masjid.
Jadi bila orang adzan, sidin memingkuti tali sampai ke masjid. Cuma tuh untungnya di Arab andakannya. Kada wadah kita. Jaka wadah kita nih sako ada nang tali ibuhannya ke warung jablay. Sidin nak ke masjid pas tak ke warung jablay duduk. Sako kelakuan. Ya wadah kita nih banyak nanjail rajin kelakuan. Melihat kawan pina rajin ke masjid, kawan buta ya nantalinya layaukannya ke warung jablay. Ngaleh tak apa wadah kita nih melihat kawan pina soleh sedikit aja pina lalu aja pina nang asabo surga udah aja. Itu di wadah kita yang kayak itu tuh pang udah. Nah jadi Jibril ini luar biasa naksirnya hendak jadi manusia. Satu penyebabnya hendak sembahyang berjamaah. Itu nanti taksir Jibril. Yang kedua, wa mujalasatil ulama'i. Yang kedua, Jibril itu naksir hendak jadi manusia lantaran hendak sama jelis lawan orang alim. Tapi maksudnya bujuran alim inilah sama jelis lawan orang nang bujuran alim. Nang di majelisnya itu nang dikuya ilmu, nang dikesahkan amal. Kayak apa caranya supaya hati bersih, kayak apa caranya supaya menambahi pundi-pundi pahala, kayak apa caranya supaya dunia bahagia akhirat selamat. Itu tuh majelisnya orang alim nang kayak itu. Majelis orang alim. Jibril itu naksir benar hendak jadi manusia lantaran hendak sama jelis orang alim. Artinya tuh luar biasa tatkala kita bisa berkumpulan dengan orang alim. Luar biasa benar. Kan apalagi balaki lawan orang alim. Hayo pian secara kada langsung tuh hari-hari terkumpul orang alim. Ya bayangkan untungnya makanya bibiniannya itu disyukuri mentapalaki orang alim tuh disyukuri. Disyukuri. Nah, laki alim syukur alhamdulillah untung hendak benar Jibril ini jadi manusia lantaran hendak tak kumpulan non orang alim. Cuma bujuran alim tadi kadang artinya aaliman. Bila aaliman tuh kakawanannya wawadayan, rurumahan, mumuturan, incaan. Nah itu tuh aaliman. Kayak apa guru contohnya aliman? Nah contohnya aliman tuh kayak ini nah, mengerti bahasa bidawang, mengerti bahasa samut, bahasa cacing. Tuh aliman gitu. Ada terus bahasanya keluar. Hanyar jar dihiyau oleh bidadari jar. Bidadari mahiyau. Syakalai inna syakalai aja bahasanya. Ya Allah, kenapa? Ayo, suahlah pian melihat inyam baca Quran. Masa artinya begelar kiai kada kau baca Quran? Ampun dia begelar kiai itu jangankan artinya Quran, kita gundulkin nyamannya membaca. Nah ini jangan artinya hendak membaca Quran. Kada lalu videonya lalu. Mun bahasa macam-macam bahasa pang bisa. Nah itu tuh aliman ngarannya. Hati-hati pian mengaji itu hati-hati. Itu mengaji itu nah hati-hati sanad guru tuh kemana itu penting itu. Sanad itu kenapa dikatakan penting? Si murid ini bajajak di mana membawa ajaran siapa? Itu tuh sanad itu. Kalau gurunya seperti ini, ya muridnya insya Allah seperti ini juga. Kayak itu tuh sanad namanya. Tapi banyak kayak juga artinya orang nang beguru lalu melenceng dari gurunya banyak kayak juga. Banyak aja tuh nang bujuran melenceng maksudnya. Amun sekedar berbeda sedikit arah, nah itu tuh kada melenceng ngarannya. Jaka gurunya misalnya gurunya hobi baca maulid habsyi misal. Lalu kemudian anak muridnya lantaran melihat maulid habsyi rawinya cukup panjang, anak muridnya kada mengambil maulid habsyi, mengambil maulid syarabut tahur karangan Habib Omar. Handap benar demi menyingkat waktu supaya masyarakat nuntut ilmu sawat bagawi sawat misalnya. Itu kada melencengin toh
sama jalan manhaj gurunya, cuman berbeda sedikit dari pengamalannya. Guru artinya mengamalkan habsi, inya kada, nah itu kada melencengin toh. Menama lenceng itu kan gurunya sembahyang haja, muridnya tamat, nah itu melenceng karannya, melenceng nang kayak itu. Gurunya bujur aja mengajarkan fikihnya, anak muridnya maulah hukum sorangan misalnya, nah itu melenceng ngarannya. Jar gurunya kan kawin kontrak hukumnya haram, nikah mut'ah, tahu-tahu anak muridnya menghalalkan nikah mut'ah misal, nah itu kan melenceng dari jalur gurunya. Makanya pian hati-hati cek sanad guru tuh, si guru ini berjalan di mana, maumpati arah peguruannya kada, itu tuh penting pian mencek itu. Nah sehingga bilanya sudah si guru tuh berjalan di jalan yang sesuai dengan aturan gurunya, itu berarti ilmunya mu'tabar, ilmunya kawa dipingkute, ilmunya diakui ngarannya. Nah seperti itu, jangan nang kada jelas tuh diambil jadi guru, artinya bemodal inya nih sakti hija langsung diulah guru. Oh hati-hati pian, taulah dukun jadi guru. Dukun tuh sakti banyu bisa ubahnya jadi banyu zam-zam misal, sudah berubah jadi zam-zam. Hati-hati, jangan percaya langsung dengan kesaktian, karena dukun pun sakti. Oh ada orang bisa bepandir wan hantu, berarti tuan guru lah orang bisa bepandir wan hantu, belum tentu dukun gin banyak bisa bepandir wan hantu. Jangan kan artinya dukun nang kada dukun gin ada nang bisa bepandir wan hantu. Indigo, kakanak indigo dasar mulai lahir inya nih bisa melihat hantu han kayak itu. Jadi cek hodam lon inya nyaman bener. Cek hodam guru aja, cek hodam bila ada lab cek hodam guru jar. Jadi ada nama aku nih ulun pian apa hadamnya guru jar, julun jo pilanduk, ulun hadamnya pilanduk aja, julun pilanduk tuh harat akal. Muyak beda julun buahnya dia tatakulan cek hodam. Napa-napa kah hodamnya, asa hendak pang aku buka kena lab di TikTok spesial cek hodam aja, cuma harus bayar, harus menyawer paus ulah hanya aku sampai tekan hadamnya. Kan lumayan gitu. Ayo hano mencekakan hodamnya ngaran pian siapa, kena ulun hitung akan nang ini hodamnya. Oh ini harimau hadamnya, wah gitu. Munnya ulunnya ada Jepang hadamnya tak ada aja. Jadi jar bipe orang melihat ulun nih, ulun ini kemana-mana dikawal aja, ada nama ngawal di belakang ulun nih, lain supian mengawal lain ento ada taruh saya ento asisten pencatat jadwal. Mas sayang belum bebini bipe, kesian bener. Doakan nih bipe mudahan lekas bebinihan. Kesian nih ya Allah. Jadi orang melihat jar di belakang ulun nih ada nama iringi, berjubah putih ya, bebulang orangnya nama iringi. Nah jadi ulun tuh santai aja, ada apa-apa ada napa-napa santai aja, ada aja yang di belakang nih mahawar-hawarkan, ada nampinah namanya tangkisnya kayak itu kan, ada orang melihat kayak itu. Nah ulun kada melihat, pian kada melihat kalau guru aja inggih ulun kada melihat. Nah ulun melihat guru aja mau empati pian tarus aja kemana-mana, julun kemana-mana tarus lah mau empate sih ulun lawan bini rahat baanuan umpat jualnya kada guru aja nya tinggal pas kayak itu jar, maksudnya bila pian tulak-tulak tanahnya mau empate jar, pas di kamar kada. Kalau jurang rahatan nang kayak itu umpat juga menonton kawan bayam supan kok. Berarti julun ada juga hadamnya kayak itu nah, nama ompate kayak itu nah. Alhamdulillah bagus kan orang melihat begamis kayak itu jar kayak itu nya ya mungkin istilah tuh kayak korin lah, korin tuh kan kita setiap kita tuh ada korinnya, bilanya kita kelakuan baik korin kita baik juga, bila kelakuan kita kada baik korinnya kada baik juga. Kayak orang tak untal kacubong tuh korinnya kada ada yang baiknya entah. Bapak kacubong diuntal bungol bener.
Ya Allah. Jadi ulun melihat berita tadi di Sambang Lihom di Gambut di Banjar pada Hamidah 44 udah nang masuk 44 ikong masuk korban kacubung. Nah buahnya tuh baduri jeleh. Amun buah baduri itu di hari kiamat dimakan-makan orang kamuntong. Buah zakum baduri bujur alahan pada kacubung nginto kada mabuk lagi mun di hari kiamat bungkas paparutan. Nah, tapi di dunia ini kacubung dimakan buahnya. Jadi jar tambahnya kacubung tuh akarnya. Jadi bila ada orang tuh mabuk kacubung, cabut kan akarnya. Misalnya ada kacubung para rumah pian. Pian betanam ha kacubung tuh, cuma gesan nambahi orang. Jadi bila ada nang mabuk karena kacubung, cara maampihakannya paling cepat minum makan akar kacubung tuh. Tawar sapuhun nya. Jadi akar kacubung itu nang maampihakan supaya cepat. Bah seminggu paling gak ada gilanya tamakan kacubung tak. Ada nang ulun melihat nampi na bakakat di tengah timbuk. Nah aja nampi na kayu buaya kayak itu. Jurang bungol ngene. Hah ya Allah tauntal kacubung nasib aja bang lagi. Gila pian gila dasar gila kacubung. Taba bagus mabuk janda sakoleh pada mabuk kacubung. Bah guru ini jadi nama bagusnya. Ada tuh pina gigilaan kayak itu nah. Kasihan kita melihat. Kasihan benar generasi muda kita ini rusak gara-gara kacubung itu nah. Kacubung tumbuhan lah, mun kacubung nang cincin tuh ada apa? Betu kacubung Pangkalan Bun kan ciri khas banget itu. Bahkan pian di sini bisi masjid kacubung. Ah, ciri khasnya kan masjid kacubung bagus benar itu. Ini kacubung tumbuhan. Ini nang kada bagus lalu. Ulun bisi batu kacubung sampai wah ini ada di rumah tapi cuma jarang ulun makai. Sudah ulun cek hodamnya tapi Pak. Ini hodamnya cincin ulun tak sekali ulun mencek itu isinya balu berataan. Pokoknya bila tak pakai cincin nang itu nang balu kalapak melihat. Itu hadamnya bujuran ulun mencek kan guru ulun di Banjar. Di Banjar ulun mencek. Ya Allah dalam hati. Makanya kulir memakai yang Tuhan kalau kok. Hodamnya maka kuat auranya tuh kuat sekali kilaran genjar melihat langsung masuk auranya tak ada 6 bujang batu rubi tuh auranya binian bujang nama lihat tapi lambat bila orang tuh mencangangi behimat hanyar masuk mun sasambilannya mbahnu cangang mbahnu bekijim mbahnu puncalak mbahnu itu kada mau masuk entah auranya lamah sudah pang ulun jual batunya sudah ulun jual mun nang kacubung tuh ulun sayangi Mas Pak. Ya Allah bini ulun menonton begayai benarnya lagi garing Pak kasihan sapupu pian lagi garing Bapaknya doakan Bapak mudahan lakas ampeh pucat mohanya kasihan ulun nih jarak jauh aja ulun mendoakan nonton kasihan benarnya mencalong moha ya Allah. Nah jadi tadi Jibril itu kacar benar hendak jadi manusia lantaran hendak berkumpul lawan orang alim. Nah mudahan kita tuh rajin berkumpulan lawan orang alim mudahan gitu nah. Yang ketiga wa iyadatil maridi Jibril itu naksir hendak jadi manusia lantaran hendak menjanguk orang garing. Menjanguk orang garing ini amalan yang luar biasa ganal pahalanya. Di mana ada orang garing tuh di rumah sakit sing banyakkan orang garing kalau hendak mengamalkan menjanguk orang garing. Nah salah satu amalan hari Asyura nah disebutkan dalam kitab Kanzun Najah was Surur itu salah satunya menjanguk orang garing. Hari Asyura tuh orang garing dijanguk becalak mata hari Asyura mbah itu puasa mailangi orang garing mailangi orang alim manatak kuku itu tuh kan ada diantaranya tah apabila kita nih Asyura ya
ujar tim ahli hisab, hidup sehari Muharram itu malam Ahad. Bukan ahli hisab nih. Ahli hisab mereka menghitung satu Muharram malam Ahad, dan itu diamalkan oleh mereka yang ahli hisab dan para pengikutnya. Sedangkan tim ru'yatul hilal malam Ahad kada melihat hilal, sehingga istiqmal bulan Dzulhijjah jadi 30, malam Senin satu Muharramnya. Nah, kita nih 4 mana tak? Pemerintah semalam malam Senin lah mau makan. Bilanya pemerintah mau makan malam Senin, 4 pemerintah ya. Berarti munnya malam Senin pengumuman dari pemerintah satu Muharram, berarti Asyuranya hari Rabu. Ini malam ini 8, Senin 8, Salasa Arba 10. Nah, Asyuranya berarti hari Rabu. Walaupun esok ada, nah artinya Tasu'a aja kami aja. 9 ya esok. Salasainya berarti Asyuranya sarahinya jangan bakal lahi. Puasa ha, kada. Ada orang membubur guru aja kayak apa? Puasa kaina bukaan makannya. Bila buka kena nyar makan. Munnya lagi puasa jangan. Ya Allah. Nah, melangi orang garing ini bagus benar nih, termasuk amalan nang disuruhkan di hari Asyura. Ada satu amalan nang apabila kita gawi di hari Asyura itu akan maulah rajaki kita satahunan ke depan luas. Apa amalannya? Yaitu meluaskan atau memberikan nafkah tak banyak dari hari biasa kepada orang yang kita tanggung nafkahnya. Bini contohnya, hari biasa bini itu diberi sehari 100.000 misal. Hari Asyura bini diberi 1 juta khusus hari Asyura. Jadi bini tak kacut-kacut tuh. Kenapa yang hari ini maka bebanyak? Hari Asyura hari kasih sayang. Oh, iya kah nyenyemine jaka kawa Asyura hari-hari. Anda Asyura hari-hari sekalinya. Nah, binian. Wih, hendak hari-hari Asyura nyaman bener muha. Cuman lalagiannya rumusnya kayak ini nah. Jar Nabi, man kassara kussira. Siapa nang membanyakakan memberi orang nang ditanggungnya, kusiro dibanyakakan Tuhan juga rezekinya. Jadi pian bila hendak banyak berduit manjakan nih bini tak, bini anak dibanyaki juga dah memberi. Dasar artinya tak banyak juga berduit. Nah royal lawan bini tak royal, jangan pamalar kayak itu nah. Nah cuma bini paham pulang. Jangan mentang-mentang artinya hadisnya ada nang kayak itu laki aja digesak. Toh, kada mengamalkankah ke hadis Nabi? ATM kok kosong. Sadang udah diisiakan. Maisi itu jangan sedikit, banyak ke. Jangan nyambine. Laki gawian apa ada digesak, nah tuh bini nahungang. Nggak ada pintar ngaran yang itu. Orang tahu laki ekonomi nang kayak apa, inggih pun tarima apa adanya. Pemberian laki itu diterima. Lawan lelaki anak kita jadi laki ini sesekali bini itu harus dites. Pian hendak mentes kayak apa bini itu urusan inya lawan duit harus dites. Sesekali artinya pian kada memberi nafkah lawan inya. Tapi pian siapakan untuk nafkah yang beruntun maksudnya. Cuman kita nih mentes sampai di mana, sampai titik mana setianya inya nih lawan kita. Ya ada bibinian tuh nang gara-gara laki kada berduit langsung berubah. Ada. Oh laki-laki berduit kada kisah, sayang 1000 sayang apa-apakah dipusuti ulun sayang bener wan pian sayang yang kada kisah tuh pandede laki yang paling bagus paling baik lan pada pian sayang ulun mulai sayang kada kisah tuh pang sayang bebuangan. Tak diuji laki kada berduit masam memuha. Laki-laki berduit kada kisah dia bisa lawar goreng. Sekali laki kada memberi duit 3 lapis selawar dalam.
berarti kan ada perubahan. Nah pian bisa melihat, oh kayak ini kejiwaan bini kok misalnya, oh kayak ini leh kelakuan bini seorang mun nyarahatan kada berduit, tapi pian bisa menimbang, sudah bisa menimbang. Nah selanjutnya tinggal kita kayak apa mendidikinya. Oh bini ini kada tahan mun duit kada banyak, kayak apa cara mendidikinya, saya kira sadar. Oh bini ini orangnya nang kayak ini, didik inya bagamatan. Itu tuh PR seorang jadi laki itu. Makanya barat benar jadi laki ini barat. Lapah jadi laki ini sebenarnya. Hendak kada babini mau juga. Babini tanggung jawab barat juga. Nah maka dari itu ulun menghimbau kepada seluruh wanita dimanapun berada. Nang mana artinya sudah balaki, tolonglah bantu laki sampian ini nah. Sakira inya selamat dunia selamat akhirat. Nah, pian kawa disalamatakannya inya na ampun diri selamat juga, ditolongi laki itu. Jangan jadi bini pembebal bener, jalaki kada boleh tatap aja melanggar aturan, jangan kayak itu. Maasi-asi dipadahi laki itu maasi-asi. Jadi istilah orang Jawa swarga nonot neraka katot. Orang Jawa surga neraka istri pun ikut. Hati-hati, hati-hati laki bini bisa tak masuk ke neraka. Nah dah kembali ke pembahasan. Jadi ayadatil marid nang ketiga, Jibril itu hendak benar jadi manusia lantaran hendak mailangi orang garing. Kita ilangi orang garing, ada orang garing kita ilangi. Amun nabi kita bahari musuh gen garing diilangi nabi. Abu Jahal garing ilangi nabi. Padahal Abu Jahal tuh kada garing kada paragahan. Anak buah kok padahal kan Muhammad aku garing, jar Abu Jahal. Nabi ini tak dengar orang garing lakas jangok, apalagi datang anak buahnya Abu Jahal, Muhammad bos kami nak minta jangok wanikam. Nabi begagas pian. Abu Jahal sudah menyiapkan lobang di muka rumahnya. Ini kena bila Muhammad datang tajajak ini kita kubur lagi hidup-hidup, mati Muhammad hari ini akur jebuhannya. Datang mambili nabi kita, Muhammad bos kami garing tolong ilangi itu pino nyembat ngaran ikam. Wah nabi langsung datang begagas, tapi ngaran nabi kita apa? Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Karena kemanapun nabi menghadap, nabi itu ditolong oleh Allah. Kada mau nabi itu celaka. Di hadapan rumah Abu Jahal nang lobang jebakan itu ada, nabi di stop oleh Jibril. Stop Jibril, jangan melangkah, tuh ada jabak di muka. Berenai nabi ada pang nan tukang atur jakanya kita tuh dasar memberubus kalau uang situ. Ada nabi stop. Abu Jahal melihat nabi datang, bawa gas kawan Muhammad, kada sadar lagi pada luang ada pas awak na mendabuk tak gugur. Nah berubus Abu Jahal tahu kita gugur ke dalam situ ya. Nah anu kacawai tangan. Nah tolong Abu Jahal diulurakannya tali sa panjang tali ya kada sampai. Nah Abu Jahal mungkin ini caranya nak kawan naik aku Muhammad Abu Jahal kada de nang kawa menolong aku lain pada ikam. Nabi ngaran orang hati baik, hati bersih, dada sangit lawan orang. Dada lalu ya'fu anid dzambi idza kana fi haqqihi wa sababihi. Itulah nabi kita memaafkan kalau menyangkut urusan pribadi. Itu kan pribadi. Padahal seorang nang dijabak, nabi kada peduli. Nah mau ulurakan tangan. Bepingkut Abu Jahal. Purun bepingkut ditarik nabi. Naik Abu Jahal. Langsung Abu Jahal bepandir. Jauh berucap terima kasih. Laqad sahara ayunana. Muhammad dasar harat sihir ikam nih. Ayo, jaka orang tuh terima kasih Muhammad lah naik akan aku. Ini kada langsung menyambati dasar harat Muhammad ikam nih menyihir. Tali sing panjangan kada sampai tanganmu sampai. Harat sihirmu nih. Jaka ulun nginto tapau selesai. Bungol dah tahu papa. Sudah ditolong malah ke itu pulang. Asli ulun dasar salah juragan tupang. Bungol jurang ini tunjul bahasa ke dalam luang tuh.
jaka ulun. Nah cuman ini kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi ketujuh benar melangi orang garing. Ketujuh banget sidin. Musuh sekalipun diilangi sidin. Mun ulun disanggup nih tak asli disanggup, ulun kada sanggup. Kada sanggup. Oh guru jurang. Tuh musuh pian garing, kada parlon jangok. Maramnya garing situ. Malah kita nih sakondang karena musuh garing hentok jar. Katulahan mana kok. Nah kita kayak itu tak. Lagi hamu aja nyambeti aku. Oh kisah bener. Ya kayak itulah kita. Ala kulihal kita nih hati masih kada tapi berasih ya itu nah. Hati kada berasih. Tapi seiring berjalannya waktu semakin rancak kita kumpul dengan ulama, kumpul di majelis, mudahan hati kita tambah berasih. Nah ilangi orang garing, jangok orang garing. Tapi ingat jangok orang garing pakai adab. Di antara adab menjangok orang garing jangan banyak pandir. Tetap adabnya kecuali nang garing ini membawa bepandiran. Munnya kada nang garing ini tapi kau bepandir, awak aja nambah pandir. Muyak orang hendak istirahat. Nah, apalagi pandir dasar kada beadab. Nang apa abahnya si Ano diaret. Ini naik kam aku parutku nih sakit benar. Nang apakah kayak menyucuk-nyucuk. Ujar dokter ada pang terindikasi usus nih kada bagus. Nah iya am toja. Tuh arwah abahnya si Ano semalam. Iya garingnya kayak pian nek. Oh manang garing ya Allah berarti aku nek bisa mati juga sakoja. Itu kan ada adab lah lo ngarannya nyanggu orang garing nang kayak itu. Mungol bener jangan garing. Jauh artinya mahimungi aku malah mulah sadih mungol bener. Nah jangan kayak itu tak nyanggu orang garing. Bagayaan kan jangan, bagayaan nang kelewatan tuh jangan juga. Mun sekedar artinya menghibur supaya sidin tak koreheng itu kada masalah. Nya ada nang kakawanan bagayaan kelewatan. Bi melihat kawan garing bawakan tali rumput Jepang. Mapa aja kawan? Mau korakan gesen tabala bungol aja kawan gitu. Dasar kada pintar jurang ini. Apa aja kawan berarti mah aja takkan aku mati lah ajar. Allahu Akbar ngalih bener nah kayak itu tak. Ada juga nang garing ini salah paham. Padahal kan bagus kalau orang garing itu dibacakan Yasin. Karena Yasin itu kan 5 qiraat lah. Apa nang diniatakan itu nang dikabulkan Tuhan. Jadi kawan nih menjangok baca Yasin bemamai nang garing. Ngaran nang garing ini orang kada tapi tahu di agama juga. Napa kamu baca Yasin aja? Nyuruh aku mati kah aja? Orang baca Yasin niatnya untuk syifa, untuk kesembuhan. Ada orang mahajud akan mati. Nah makanya talinga tuh dihawasakan. Mendengar tuh nah ke majelis talinga tuh dibawa. Nah ini ya datil marid 3 hanyalah kita bila kada habis 7 ada ampihan. Kemudian watasyi'il janazati. Nang keempat Jibril itu hendak benar jadi manusia karena ingin ikut menunaikan masalah jenazah. Bahasa kampung tuh mamarabiya aja, apa ya? Menunaikan fardu kifayahnya si jenazah. Nah Jibril tuh hendak umpat itu. Hendak umpat ma'antar ke kubur. Hendak umpat menyembahyangkan. Hendak umpat artinya mengginii orang memandii. Hendak benar tuhnya. Hendak benarnya kayak itu. Nah makanya kita tuh mun kawa bila ada orang mati itu mun kawa umpat mandii. Mun kawa mengginii gonal pahalanya loh memandi orang mati itu. Gonal benar. Menabukakan liang lahat orang mati itu gonal benar pahalanya. Jar Nabi napa tak man hafara qabran banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang menabukkan liang lahat tuh Nabi diulahkan Tuhan rumah dalam surga. Itu padilat tukang tabuk kubur. Makanya bagus saja di kampung tuh begotong royong nabuk kuburan bagus. Karena pahala itu tuh bisa didapat ketika ada orang mati. Ndak ada orang mati mah apa nabuk kubur. Siapa nanda bebuat. Nah, pas ada orang mati kita tolongi tukang tabuk kubur tuh lumayan maulah rumah dalam surga. Jar almarhum Guru Bakri Bahari istilah aja sih Den. Ikam tuh orang Banjar tapi ada bisi rumah di Palangka. Kira-kira mau lah aja sih Den ikam di Banjar aja seumuran.
Karena ada bisi rumah di Palangka, mau kada mau aku hendak melihati rumahku hanan di Palangka. Istilahnya kayak itu Jasiden. Karena rumah sudah ada di dalam surga, insya Allah pacang masuk surga. Kayak itu. Bila ada orang mati itu pian jangan kada umpat, nyembahyangkan jangan kada umpat. Ini bayar ditakoni kawan, umpatkah sembahyang jenazah? Dada amploknya aja, mungolnya. Bapak becari amplok tuh bapak. Kada usah kayak itu, orang mati itu kada hari-hari. Padilat orang nyembahyangkan orang mati itu dapat pahala 1 kirot. 1 kirot itu lebih ganal daripada Gunung Uhud. Gunung Uhud tuh panjangnya 6 sampai 7 km. Timbang berapa baratnya, itu pahalanya nyembahyangkan jenazah. Apalagi sembahyang jenazahnya di Makkah dan Madinah makin nyai ganal. Di Madinah 1000 kali lipat, di Makkah 100.000 kali lipat. Pahalanya tah, nang kayak Gunung Uhud tadi dilipat 100.000. Makanya bila ke Makkah ke Madinah jangan kada umpat sembahyang jenazah. Karena peraturan di sana orang Makkah kada boleh nyembahyangkan orang mati mun kada di Masjidil Haram. Siapapun bila mati agamanya Islam bawa Masjidil Haram. Orang Madinah di Madinah peraturannya bilanya mati harus dibawa ke Masjidil Nabawi. Makanya tiap sembahyang 5 waktu ada terus pengumuman. Sallu alal amwati yarhamukumullah, jar muadzinnya. Sembahyangan yo, ini orang mati beberapa ikung jarnya. Mudahan dapat rahmat nompat nyembahyangkan. Nah, oh ya apalagi hendak dapat pahala ganal toh. Mun di Badua ada hari-hari orang mati. Mun di Makkah sana Madinah ada aja hari-hari pengumuman orang. Sembahyang jenazahnya 4. Ma antar ke kuburan tuh 4 juga. Pahalanya 1 kirot pulang. Jadi mun pian nyembahyangkan plus ma antar ke kuburan 2 kirot dapat. Ayo ganalnya pahalanya. Dan itu hanya bisa didapat ketika ada orang mati tadi. Mun orang mati gak ada, kalau dapat kita. Makanya jangan koler lah, ma antar jenazah tuh jangan koler. Antarakan sidin. Apalagi kawan seperjuangan jangan kada diantar paguruan, kuitan. Mun kuitan tuh alahan pada mantar, kalau bisa anak-anaknya nan turun kali yang lahat. Mulai mamandi igen jaga kawa tuh anak-anaknya aja. Sampai artinya mau urus jenazah semuaan ma imami, turun kali yang lahat, manalkinakan mun kawa anak aja berataan. Munnya kawa. Ini di liang lahat masih hai urang disuruh. Tukang tabok aja sambut pang umako saurang nan turun bapak bersuruh orang wayah apa lagi menyambut kuitan saurang menyambut bahari sidin maha maimpo-impo seorang lagi halus saurang pas sidin mati bebuat kali yang lahat tuh nah kalau perlu seorang na membuka nih tali kapan sidin nan di kepala seorang mencium makan sidin ke tanah tuh kayak itu anak-anak nan turun kayak itu nah. Merasakan bisi anak napi na buntet kacak pinggang di atas. Sudahkah itu kope mako nyaman bener jadi kakanak kayak itulah. Nah jangan kita jangan kayak itu. Lon kuitan tuh penghormatan terakhir tuh nah penting benerin tuh. Yang kelima wasaqiyal ma. Jibril itu hendak jadi manusia lantaran hendak meminumi orang, hendak memberi minum lawan orang. Dan ini mendarah daging tradisi orang-orang di Arab, baik itu di Arab Saudi atau pian ke daerah Yaman, daerah Terim ke daerah mana kah, pokoknya daerah nang wali-wali banyak tuh itu ada biasanya tempat air minum di tengah-tengah jalan. Ada nang kayak bekeran kayak itu nah itu umum untuk sabil untuk orang nang di jalan gratis minum di situ. Kita ziarah ke Huraidah misalnya jauh kan dari Kota Terim ke Huraidah itu ratusan kilo loh jauh. Di Huraidah itu kan makamnya Gutbul Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Agil Al-Attas. Agil tuh dangsananya Syekh Abu Bakar bin Salim lah. Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nang begalar Al-Attas ini Umar. Si Umar ini nang pamulaan begalar Al-Attas sehingga keturunannya gelarnya Al-Attas semuaan. Arti Al-Attas orang nang bersin.
Sidin wahin ketika dalam parut mamanya menianakan Sidin, bawa ke majelis. Wahin sekalinya dalam parut. Wahin berucap alhamdulillah. Siapa jurang wahin? Ini Sidin dalam parut orangnya. Makanya Atos. Atos itu orang yang bersin. Ke atasnya bin Abdurrahman bin Agil. Nah Agil itu ya dangsananya Syekh Abu Bakar bin Salim. Abu Bakar bin Salim, Agil bin Salim. Jadi Agil ini ke bawahnya nurunakan Atos. Di Baraba itu ada keturunan Agil bin Salim. Dia nanti diturubah Alawiyin dah. Habib Muhdor. Habib Muhdor tuh bin Agil bin Salim. Dangsananya Syekh Abu Bakar bin Salim. Mun Syekh Abu Bakar bin Salim kan keturunannya masyhur di Indonesia ini kayak Al-Hamid, Habib Soleh Tanggul, Bubuhan Al-Hamid, habis itu Al-Hiyid, habis itu kayak buan Habib Jindan tuh, bin Jindan, atau Habib Umar bin Hafid, itu turunan Syekh Abu Bakar bin Salim. Nah Agil bin Salim pun banyak menurunkan keturunan orang hebat. Kalau di Baraba itu ya Habib Muhdor, Turbah Alawiyin tuh kan Habib Muhdor nambah kubah di situ tah. Nah Habib Muhdor, Masya Allah lah, itu kisah orang-orang bahari tah. Sampai wah ini ada sumur nang diludahi Habib Muhdor, ya nang di rumah Dato tah, di rumah Dato di lorong Said Alwi bibeh, Said Alwi, Habib Alwi bin Abdullah Al-Habsyi. Itu kan di rumah Sayyidin ada sumur itu ada suah karing diludahi oleh Habib Muhdor. Sampai wah ini ada suah karing mulai bahari. Nah eta Allah. Nah jadi kita pas ke Huraidah tuh lah bulik di Huraidah. Jadi kita nih singgahan atau sambil melihat di bis. Banyaknya lah wadah-wadah banyu di pinggir jalan. Sekalinya tugasan orang minuman. Jadi siapapun yang singgah di pinggir jalan boleh mengambil banyu tuh. Jadi kena ada tukang isiinya. Nah Jibril tuh kacar benar hendak jadi manusia lantaran itu. Berbagi minuman wan orang. Kayak di Mekah tuh ya ini kan ada kalau nambah kulkas di pinggir jalan. Kalau kita di Ajiat, jalan Ajiat WC nomor 3 itu biasa ada di mukanya Ajiat situ ada bekulkas. Itu halal ya Arab. Ambil aja gratis banyu. Nah orang Arab tuh memang ketujuh berbagi-bagi banyu tuh. Nah kita turuti juga nih. Hari Jumat banyak kalau lalakian ke masjid. Nah ulahakan banyu di situ berapa tarumos kah? Nih es teler, nih es nyior, nih es apa misalnya kayak itu. Es teh misalnya, Thai tea misalnya, Thai tea. Ada Thai tea, ada kopi, ada apa misalnya. Nah orang minumnya ganal benar pahalanya, ganal benar. Makanya ulun mendukung benar tuh masjid-masjid tuh ada setiap Jumat sedekah Jumat ulun dukung benar. Bila imbah sembahyang Jumat ada nama bagi duit. Imbah sembahyang subuh hari Jumat ada nama bagi duit. Nah 50.000, 100.000 seikong. Jadi subuh Jumat tuh hibak orangnya bagi duit. Karena subuh Sabtu ketahuan. Nah mana ikhlas lawan kada. Nah mana dasar mau unting duit Jumat orang kelihatan. Sabtu udah lagi. Syukur juga pulang kayak itu. Nah ada nambah bagi. Nah pokoknya jar Sidin aku berbagi duit subuh Jumat aja. Subuh Jumat banyak orangnya. Bagus itu sedekah Jumat. Kayaknya ada lamari kaca di muka masjid. Batulisan siapa ingin mengisi silahkan, siapa ingin mengambil silahkan. Jadi nasi itu ada nama isi, ada nama ambil. Ada nama isi, ada nama ambil. Himong benar melihat gitu. Wadah minum pulang ada nang banyu gratis tuh. Himong benar melihat masjid nang kakak itu tuh. Himong benar pian. Yang keenam wasulhi bainal itsnain. Yang keenam Jibril itu naksir hendak jadi manusia ingin mendamai antara dua orang. Kadang di antara manusia nih ada waktunya kita bisa bersengketa. Apa-apakah dirabutakan. Nah kita kawa mendamai untung benar. Ada orang hendak sarak dua laki bini kada jadi sarak didamaikan oleh kita gonol pahalanya.
Ada orang bakalahi 2 laki bini sampai hendak betimpasan. Kita menengahi, kita taguh. Nyambini mah ambil parang, nyalaki mah ambil parang. Sama pada hendak betimpas. Nyambini bisa main karate juga. Nyalaki bisa kuntau. Jadi betanding jurus seorang jadi angling derma datang di tangahan. Melihat orang betimpas, seorang turun di tangahan. Stop dinda. Tapi dia taguh. Nyalaki nimpas karena seorang, nyambini nimpas karena seorang. Tertawa aja. Ampehan kakada kah tak? Bila kada ampehan kulipokakan parang nih berdua. Mau jurang ini kami ndak bakal lahe. Jangan dinta. Jangan bakal lahe. Karanjang aja. Nah. Itu kawa kita mendamai. Kawa orang tuh jadi damai, jadi baik. Oh ganal benar pahalanya. Jibril aja naksir hendak jadi manusia demi mendamaikan 2 orang yang bersengketa. Nah dan ini kada melihat orang bakal lahe malah inya nang menyelukut behimat. Oh umanya Udin kam taholah jadi abahnya Udin tapi na baubah benar wayahene. Kam merasa lah abahnya Udin tuh baubah benar. Zamannya Udin asa ada perubahan kam. Aku melihat umanya Udin aku melihat abahnya Udin tuh duduk wan binian semalam. Makanya pina dingin lawan pian. Napang dapat nak hanyar inya. Aku melihat biniannya tuh bersalaman mencium tangan abahnya Udin. Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri. Iya umanya Udin juga kada kok di API langsung hangit. Han ya lo kok cucok aja jadi di rumah aja pina lapah sambetan jar. Bila aku aja membawai kada benepso jar. Udah iya ada nah hanyar jar. Sekali cek and recheck bemamai banyak Udin nek. Napa banyak Udin? Semalam lon bibinian kah? Hah? Jawabnya Udin. Binian mana? Ya kayak ini lalakian nek. Bila dipadahi kisah bubungulan. Oh jar bemamai banyak Udin nek. Mama lupuh bemamai harumbu kayak hantu humbut. Ujung-ujungnya hadang jabahnya Udin. Ikam siapa bawa habar? Tuh si madahkan wan aku inya melihat biniannya bersalaman wan pian mencium ke tangan pian mencium jar ke kepalanya bibinian nginta mesra bener gigi sampai jadinya kayak itu binian tuh nyasarek dia nang menggerigit kayak itu nah lawan aku aja kada bisa nang kayak itu lawan orang aja muntongnya. Akhirnya check in recheck hadang jabahnya Udin. Jangan salah sangka dahulu. Siapa nang itu siapa? Ikam kada tahukah jabahnya Udin? Itu adingku hanya datang di Samarinda. Tatamuan aku di pasar. Ngaran lawas kada tatamu inya maragaragap lawan pakakaan. Hah, bujur juga kak. Nah, jabahnya Udin. Kada percaya, nuku bawa ka wadah umak. Nyaman melihat. Sekali di ITH panggil orangnya namadahkan to ya kang ini biniannya ya janang mamadahi ta han jabahnya Udin ikam nih tukang kumpuri orang aja atau madu domba orang di ITH kalau kau ading orang iyalah kalau kau dan sanak orang kalau kau artinya apa ngarannya anak tiri sidin kah apa kakak itu orang ini padahal selingkuh berdahulu. Hati-hati itulah bila nuduh orang selingkuh tuh hati-hati itu masuk bab qazab ngarannya. Menuduh orang bezina. Balasannya apa? Dihukum cambuk 80 kali. Hati-hati itu. Makanya bila melihat orang bezina tuh jangan asal-asalan menghabarkan bezina kecuali dasar nampak melihat nang kayak jarum masuk ke lubang jarum. Itu bila nampak melihat ya tak. Nah, itulah hati-hati nek. Jadi damaikan antara 2 orang yang bersengketa. Terakhir, wa ikramil jari wal yatim. Nang ketujuh, Jibril itu naksir hendak jadi manusia lantaran memuliakan kepada tetangga dan anak yatim. Nah ini parak pulang hari Asyura. Hari Asyura ini lebarannya anak yatim. Di antara amaliyah nang dianjurkan hari Asyura memusut kepala anak yatim. Memusut di sini dalam artian menyantuni. Jangan tahu pusut limut kepala anak yatim mon minyak lamak. Sari ribu udah diberi duitnya bungol bener.
sini toh aja aku musut kepala mojar, dipusut kepala anak yatim diberi duit kade, jangan kayak itu. Nang iyanya kita menyantuni, bagi-bagi duit wan anak yatim, pusut teh kepalanya saraya bertawassul sebagaimana Rasulullah bahari sidin anak yatim, ulun menyantuni anak yatim karena mengamalkan papadah Rasulullah, dan ulun berharap mudahan kawata kumpul Rasulullah di dalam surga berkat menyantuni anak yatim kayak itu. Nah hari Asyura tah anak yatim disantuni. Amunnya umanya pengguru jangan minta santuni ya pak, nang jandanya neh minta santuni, namun pian ada kemampuan kawini umanya, itu bagus bener minta. Mun ada kemampuan dintu tah, mun nya kada ada kemampuan kada usah gen gitu. Ngalihin urusannya pacang perang dunia keempat. Jadi memuliakan tetangga. Nah tuh Jibril tuh himong benar. Ini kita kan bertetanggaan, kalau kita hidup nih wan orang, kada hidup di tengah hutan tuh ada. Unpian artinya kada hendak menjalankan masalah memuliakan tetangga. Hidup ke hutan aja. Sekira kada ada bertetangga tah. Di hutan kan bertetangga juga wan orang hutan. Orang hutan, wawa, bekantan. Nah pangarannya nang dua laki bini tak kukang. Kukang tuh kemana-mana dua laki bini. Bila adanya laki murintil tuh nyembini. Nah tuh kukang ninta. Makanya orang bahari bila ada binian tuh wani menolak. Ada mandinya, mandi kukang ngarannya. Nah ada tuh orang bahari bismillahirrahmanirrahim. Jakataku si kata kukang. Kau kukang, aku kukang. Hakon jangan aku ibadah seorang kukang juga. Orang bahari mandinya bah biniannya tahanyunyong melihat kamana lakiannya 4 juga biniannya nya kukang. Ilmu kukang tuh kada mau terpisah. Kalau kita hendak menuruti ilmu kukang supaya kada terpisah tuh ada yalah. Nah apa artinya ilmu kukang tuh dua laki bini mengamalkan syahadat bapagat. Nah insyaallah kada mau terpisah. Jadi jaranya laki asyhadu alla ilaha illallah. Nah nyambini nyambung wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah itu insyaallah barikit aja. Barikit. Hendak berhubungan badan tuh bagus saja baca ninta. Jangan kada sing baca-bacaan. Tahu kayuh aja pananjak. Bacaan kada. Dati itu setan 4 juga bejima nanti jadinya gara-gara kada bebacaan tah. Muliakanlah tetangga lah, lawan tetangga baik-baik. Jangan lawan tetangga kada baik. Ini jadi tetangga terlalu rese lawan tetangga sebelah. Menyetel musik sing nyaringan, tetangga sebelah ndak istirahat. Jam-jam istirahat tuh jangan menyetel musik. Jangan artinya musik baca Quran mengganggu orang. Haram kada? Haram jadinya. Orang jam 10 sudah guringan misal jam 11 misalnya orang sudah guringan, tiba-tiba inya nih baca Quran pakai mic corong sampai orang lain terganggu, itu kada berpahala lagi tak, malah jadinya berdosa karena mengganggu orang. Itu baca Quran apalagi musik dagum. Nah di rumah bunyi nang dagum tuh bang, bunyi nang orangnya di rumah tahu kayak ini aja nah tahu tal kecubung. Tontal kajubung tadi mau kurangnya akhirnya ya haram tak. Apalagi dasar bakorinah tidak memberi rasa aman kepada tetangga, makinnya gandal dosanya. Pokoknya je tetangga aku berharap mudahan inya nih lakas mati. Kada dia lalu memberi ketenangan lawan orang, terganggu orang gara-gara inya. Nah jangan sampai itulah kayak itu. Kita harus memuliakan tetangga. Jar Nabi napa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Siapa nambah iman wan Allah wan hari kiamat, muliakanlah tetangga. Fahris ala dalik, maka jar Nabi sungguh-sungguhlah menggawi nang demikian itu. Sembahyang berjamaah, sama majelis wan orang alim, menjanguk orang garing, ma'antar jenazah, memberi minum wan orang lain, mendamai 2 orang yang bersengketa, memuliakan tetangga dan anak yatim. Nah 7 perkara inilah nang maulah Jibril hendak benar jadi manusia. Artinya
7 perkara ini luar biasa pahalanya, sampai Jibril pun ingin mengerjakannya seperti itu. Nah, hingga sini dulu kajian kita, insyaallah kita sambung pada episode yang akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan hadir beratan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul berataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampeh, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum baanak lakas baanak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Dahan kita beratan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabiyil fatihah.